なく船橋に到着いたします。東武アーバンパークライン京成線はお乗り換えです。お降りのお客様はお忘れ物のないようお支度ください。船橋の次は終点千葉でございます。 Ladies and gentlemen, we will soon make a brief stop at Funabashi. Passengers changing to the Tobu Urban Park Line and the Keisei Line, please transfer at this station. The stop after Funabashi will be the Chiba Terminal. Thank you.